Mata upu e lima, o le toa sa o le atua ia Utah, ona o lato wangasala. I au tau tau fetulia i ala o Yerusalema, ma ia va ai, ma ia iloa, ma ia au tau sa ili o na malai, pe tau te mawai se tangata, pe ai se tasi ua ia whaia le mea tonu, ma ua tau mawhai ina ia wha maoni, ona u wha mangalo ina ile o le ai. E ui lava ina walato u wha pea, o loo so i fua Yehova, a walato tau tau pe pelo lava. Yehova e le sila e au fofonga i le u wha maoni. Wa e sasaina i lantou, a wale ti ngā i lantou. Wa e wha umatia i lantou, a walatou le mawhawhai o natali o le aoa inga. Walatou wha maa o lantou matai sili i le papa, walatou le mawhawhai o na toe fo i mai. Ona ofa yane ai lea. Ai lava o tangata lautele i lantou, e vale lea i lantou, a wā lantou te leilo le alau Yehova, ma le whamasinonga lo lantou watua. O te alu lava au i alii, o te tautala antu i ate i lantou, a wāo i lantou wa lantou i loa le alau Yehova, ma le whamasinonga lo lantou watua. Ai peitai o i lantou, wa lantou ngausia lava le amo, ma lantou motusi e se inoa noanga. O le mele o ti ei i lantou i le leona mai le vau. E whano i lantou i le luko le afiafi. E lama lama le nā meri o lantou a ai. O i lantou umai o atu ai, e sa e ia lava i lantou. A wā ua tele o lantou soli tū la fono. Wa atu lasi o lantou li liu ese. E whape feo na o wha ngalo i ante oe i le nei mea. Ua tu ua ue lau whanau. A ua lantou tautou i mea e le ni atua. Na o whawhanga i ante i lantou ua maa o ona. A ua lantou muli lulua, ma lantou whaapotopoto atu i le whale o le whawhine tali tane. Ua ni solo whanua poa e pepeti i lantou i le tae ao. Ua lantou taitasi matangi i le a vaa a le lante tua oi. O te le tau i atu ea i ate i lantou ona o ia mea. O loo fetalai mai ai Yehova. E le tau ia tu ea masui e loo wanganga i le nuu whapena. Ina ea ia e outou o na pā. Mo outou le peti ai. Ai awatou te matua wha umatia. Ina ave e se ina ia o na moe moe. Awa e leo a Yehova ia. Awa ua matua mio wha ole ole mai a te a ole a ingo Israel. Ma le a ingo Utah. O loo fetalai mai a Yehova. Wa latou whaafiti a Yehova, ma latou whai atu. E le ai o ia. E leo o mai fo ia te i mātou se leanga. E le iloa fo ia i mātou le pelu. Po o leongi. E whaia fo i profeta mamatangi. E lei fo i se upu ia te i latou. E whapeo na whaia ia te i latou. Le nei la. O loo whapeo na fetalai mai o Yehova, le atu o au. Mua utau whai mai le nei upu. Whauta mai. O le mele au te whai aia upu i lo ngutu maafi. E whai foi le nei nuu mawhawhie. E susunu ina lava i latou. Whauta le a ingo Israelue. O lo au maia se nuu i le mea mamao e tau ma o tau. O lo fetalai mai ai Yehova. O le nuu malosi lea. O le nuu o le vavau. O le nuu foi tau te leiloa la latou ngangana. Tau te lela ngona fo i se mea latou te whai mai ai. O la latou utu, whana whanai pei o se tuunga mau o whaamanga. O toa i latou uma. Latou te aina lau saito mau me ai. O me aia au watali i mau a whawhine. Latou te aina au lafu mamoe, mau lafu povi. Latou te aina o vine mau mati. Latou te whaatafuna ina i le pelu o a au ne o foolo. Wa e whaatuatua i ai. A o ia o na pō. O te le matua wha o mati ai o tau. O loo fetalai mai ai Yehova. A o tau whai mai. O no le ae wa whai ai Yehova lo tātou watua. O ia mea uma i ate i tātou. O na e whai atua i le i ate i lātou. E pei ona outou tu ua o au, ma outou au auna i atua ese ilo outou nu. E whape foi ona outou au auna atu i tangata ese, i le nuu, e leo lo outou.
ina ta ua tu yele nei mei le ainga o Iakopo. Ma whailo atu ai I Iuta, ia whape atu. Ina whaalongolongo mai ia ile nei mea. O au tau le nuu vālea ma le ma fau. E whai o lantou mata, ai le vā ai I lantou. E whai foi o lantou talinga, ai le whaalongo I lantou. Tau te le fe ea ia te au. O lo fetalai mai ai Iova. Tau te lenga te ea I uluma. O a una o tu uina le one whai matua o yo le sami. O le tū la fono e whaavavau lea. E le ma sopo ia. E ui ina fati te tele mai o na ngalu. E le ma whai alava. E ui ina taalili mai. E le ma sopo ia lava. A o le nei nuu. Ua iaile loto vau ngata ma le fau vale. Ua lili wese I lantou, ma ua lantou wou. Ua lantou le whai I fofo I o lantou loto. Se I tātou mātatau ia Iova lo tātou watua. O le na te fua I mai le ua. O le wanga mua ma le wanga muli o na lava asu. O le na te tausia fo I mo I tātou o na vai asu sā ua ato whaina. E whai ai le sele ngā saito. O a outou a mio leanga, ua liliwe se ina ia mea. O a outou anga sala foi. Ua tau fi ai mea lilei ai ante outou. A wa ua iai lo unu o tangata a mio leanga. Ua latou lama e pei o na whaapunga o e mai lei manu. Ua latou tuu le mai lei. Ua latou maua tangata. E pei o na tumu o le oi manu felelei. E whaapea o na tumu o latou fale I le tau ole. O le mea lea ua whaasilisili nai I latou. Ma whaatamau a inga inai. Ua puputa I latou. Ua usi. Ua silimusa I latou o na whai a mio leanga. Ua latou le whai le whinaunga. O le whinaunga lava a le ua umatua. A ua manuia I latou. O le whaamasinonga fo ia e matitiva. Ua latou le whaamasinoina. O te le tau ia tu ea I ante I latou o no ia mea. O loo fetalai mai ai Iova. E le tau ia tu ea masui e le uanganga. I le nuu whaapena. Ua whaia I le nuu le mea ofo ai ma le inosia. Ua vavalo le au perofeta I mea pepelo. Ua pule foi le au whaitaulanga ma le usi tai I ante I latou. Ua loto foi le unu ina ia whaapea. Ia. Se ase mea tau te whaia I o nei unga.